Pa análisis i opinion. Entrevista Ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista Ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista Ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista Ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista Ku. Felis tardi pa boso na Hulanda i felis merdia na Kòrsou i bon tardi, bon dia, bon tardi. Ata nos atrobe djadumingu den bo programa favorito Wake Up and Smell the Coffee. Bo amigo servidor Leo Capriles huntu ku mi dos otro koleganan ta bai presentá un algu nobo atrobe. Nos tin un invitado spesial awe, ta bai papia riba un tópiko ku hopi bia nos no ta tende tur ora, pero ta bai bira interesante manera tur djadumingu. Awe ta 30 di yanüari 2022, nos ta bai start awor aki. Kere yama bon bini Sifiana. Bon dia. Bon dia na Hulanda. Bon, bon dia na Hulanda. No, bon tardi na Hulanda. To bon dia na Kòrsou. Welkom. Danki pa sigui nos. Danki pa boso sosten. Um, kòrda ku entrevista ku tambe ta buskando um, sosten finansiero. Esnan ku por, for di tur montante por aserká Javier anteor i pa tuma e informashon pa traspasá e sèn e ora riba kuenta di entrevista ku. Ora nos ta verwagt bo sosten manera semper. Sí. Nos ta gradesí bo p'esei adelantá. Sigur, sigur. Esei ta algu ku tin hende, tin un dicho nan ta bisa ku sèn no ta tur kos, pero mi no sa ta ken a inventá e kos ei. Sèn, sèn no ta tur kos, ke ve di bo por parti bo sèn anto, komprendé no? Bo por yuda un pober. Esei dje, esei dje, pa nos krese e plataforma anto tambe pa nos tene e plataforma bon i agradabel pa abo por disfrutá, keda siña, pa Leo por eduká bo, pa Javier por informá bo, pa mi por sigui hasi pregunta, pa Ingel tambe por sigui buska informashon i tur e sobrá personanan. Mi amor, tur eseinan por sigui duna bo kada bes di nobo mas i mas konosementu. Korekto. Se yama bon menina Angel. Angel, bo tambe te? Sí, bon dia na Kòrsou, bon apetit pa bosan i bon tardi na Hulanda aki. Un placer pa te ku bosan atrobe i un saludo pa nos fiel fanatikonan di semper, Xiomara, Laurien, Rutmar, Madame Lupe, un saludo pa bosan y manera Silviana trece dilanti awor ei, carga di tur kunuku ta yena punda. Te mes un tiki ku bosan por contribui e programa kuné ta hopi bon pasobra ta algo ku nos ta hasi for di nos curason, no tin sèn ta kore den kòki, no tin ganashi, no tin nada. E meta ta pa nos eduká, informá, entretené i ku bosan koperashon mi ta kere e koki por krese tiki mas tantu i duna bosan un plaser enorme kada bes ku bosan sigui nos. Sí, sí, sí. Sí, danki tambe. Danki to na tur ku ta sigui nos tur siman i tur programa. Sa ki ta ene nan ku ker wake up, nan ke tende kos algo nobo ku nan sa tende masha tur dia. Awe nos tin un programa interesante atrobe. Nos invitado te tambe para di bullpenning, na nos yam'é bon bini. Bon tardi na Angelique La Cruz. Ko ta bai, Angelique? Bon danki, bon tardi na boso, bon tardi na tur ku ta sintonisá boso programa. Pa mi ta un placer di ta den boso programa i pa informá e Esnan ku ta sintonisá pueblo di Kòrsou, di Hulanda, riba un tema ku hopi bia inderdat bo no ta papia fásil di dje, pero ku ta sumamente importante. Sí, ta asina ku um, bo ta di e stichting Skuchami. Skuchami ta, ya, e palabra Skuchami, pero tur hende no sa kiko ta presis, kiko ta komi bebe. Bo por a duna nos un splikashon chikitu kiko ta Skuchami i kiko Skuchami ta hasi? Sí, sigur ku sí. Eigenlijk e nòmber ofisial ta PSI, Perspektiva Sosten Integral. Pero ya, primero bo ta sinti kaba e nòmber ta un tiki un tiki kompliká. Anto a dun'é un nòmber di kariño ku ta skucha mi, ku ta pas pa e e tipo di trabou ku nos ta hasi. Skucha mi ta un organisashon ku ta duna yudansa riba e área di salú mental. Ora bo papia di salú mental ta e estado mental, emoshonal ku un persona mester ta den dje pa ta den balansa. Meskos ku somáticamente, dus físicamente, bo no ta sinti bo kurpa bon, bo ta bai un dòkter, bo tin doló di kabes, bo ta tuma algu pa remediá. Riba e área di salú mental tambe bo por haña ku bo ta sali for e balansa, anto ku bo mester un tiki yudansa pa pone bo den balansa bèk pa bo por funshoná normal den bo trabou, na kas, den komunidat. Anto esei ta e trabou ku nos ta hasi kaminda surgi un desbalansa ku nos ta duna e yudansa pa e hende ta den balansa bèk. Tin manera un echo, mi no sa ku ta serka bo, Angelique, bo tin algu sende mas ei banda nan, bo ta sona chik chik No, chik mi ta chik. ketu ketu di banda. Si. Ami ta Si, ketu ora bo ta ketu. papiando, bo tin manera un un ruis un Echo ta kaminda. bi. Si. Si, tin un tin un ruis un kaminda. No sa ta seker Kaminda. ken. Um, Mi tambe si, ta dal tende, bai no. mi tambe ta tende e e ruis, si. Ok, ok. Um, si, ba duna un introduccion corto esei. Um, Dami wak. Dami for di balans aki. Sí, um, ta ken ta e hendenan ku usa ta yuda. E yuda. Sí, nos ta yuda, nos ta yuda um, na nos bisa komunidat di Kòrsou, e edat por kana di 0 te 100 plus. Anto dus uh, mucha i hoben, adulto, adulto mayor, Dus eigenlijk pueblo di Kòrsou. Anto nos ta hasié di tal forma ku ku un team profeshonal konsistiendo di enfermera sosial sikiátriko, trahadó sosial, sikólogo, sikiater. Dus esei ta e profeshonalnan ku nos ta traha kuné. Anto riba e e tipo di problemátikanan ku por akudí serka nos ta problemanan sikológiko, problemanan sikiátriko, trauma, problemanan di edukashon di yu, si mester di ingresá un mucha òf hóben den un internat, esei na base boluntario sí, esei tambe ta sosodé serka nos. I banda di esei nos ta hasi ku ta hasi hopi na promoshon tambe riba e área di salú mental. Ainda e komunikashon no ta bon. Bo por a bo por a sali un ratu kaba drenta bèk kompleto. Nos ta wak purbe asina aki. Sí. Bon. Un minuut, sí. Bon. Eh, Sí. dame wak. Henry, danki pa e konseho. Felber, un tari. Nos ta Sí, bon man di bon tardi. Florida. Nos Ay, tiene tur caminda, cosa un camino no mo imagina tin ta sigui programa. Ta hopi great. Sí, nos ta manda un saludo pa tur ku tei. Xiomara tei, Madame Lupe tei, Clabato, Siman Turola. Ingrid tambe. Nos tin Maurice tambe tei. Nos ban purba trobe, sí. Angel, bo tin un pregunta? A mi no ta tin problema ta tende bo, sa? Sí? Sí, a mi tampoco. Mi ta tende vooral ora Leo papia, mi ta tende e, e ta, e ta krak un tiki. Ah, ok. Ok. Anto ta mi mento. Sí. Sí. Um, Angelique, bon binida al programa. Un Danki. placer di timbo, un honor di timbo junto con nos. Um, aga nos vale huis un tiki, mesora. Um, Ok. E problemanan ku bosan ta haña bosan konfrontá kuné, Sí. um, bosan tin un un ku ta problemanan komun òf kada problema? Kada bes ta bin un tipo di problema nobo òf ta problemanan ku básikamente boso a kustumbrá kaba ku ta eseinan boso ta haña. Sí, bo tin ku wak asina tin sierto problemátikanan ku en bèrdat ta bin mas tantu dilanti, pero bo tin ku wak di otro banda tambe. Kada un kaso ta un kaso. Dus mi kaso nunka no por ta meskos ku bo kaso. Mi ta kohe un por ehèmpel depreshon. Depreshon ta un malesa sikiátriko, sikológiko, pero por ta mi motibu pakiko ami a bira depresivo ta hinteramente otro ku bijvoorbeeld Leo su problema pakiko el a bira depresivo. I aan de hand di esei e persona ta haña e yudansa ku e mester. A komprendé? Dus bo por bisa en general bo tin sierto problemátikanan ta kom hopi voor of ta kom voor, pero kada un riba su mes ta di e persona personalmente ku su ambiente, ku su problema, ku su kosnan. Tempo bira moderno supuestamente. Um, sí? Sí, tempo bira moderno supuestamente. Antes, un mucha taña un alai sota na cas pa corrigier cosa que de nanan. Sí. Awendia, un mucha tin hopi mas derechi ku antes. Korekto. Korekto. Bo sa aña tocante kasonan di mucha ku no tabata di akuerdo ku e straf ke la haña e, e, e disiplina ke la haña ku nan ta bin seka bosan? Sí. Ora nos ta papia di mucha i hoben, ta menor di edatnan. Korekto, sí. Anto nos, nos no ta atendé direct mesora ku e mucha so. Semper nos ta kuminsá na e mayornan. Nos ta skucha e mucha tambe, pero e ta kuminsá na e mayornan pasobra e mayor ta esun responsabel pa ku e mucha. I nos ta skucha tur banda, tur dos banda, anto asina ei nos ta purba na yega na e yudansa balansá pa e kos kana mas mihó. Dus si un mucha a haña straf, e no ta di akuerdo, nos ta skucha e mama dikon el a duna e straf, i si e straf tabata kuadra ku loke e mucha a hasi, i bijvoorbeeld bo ta skucha e mucha, bo ta tende ta kiko el a hasi, pakiko el a haña e straf, i bo ta purba na splika e mucha tambe ku ya, tin sierto kosnan tin regla, i si bo no kumpli ku regla, tin konsekuensia mará mester. Pero semper nos ta purba na konsehá e mayornan si e tipo di straf, e tipo di straf ku ta duna, ku por tin mas efekto. Anto hopi bia no ta straf so, paso bo ta ripará hopi na Kòrsou tambe, ya, un mucha ora bo ta eduká un mucha no ta straf so bo tin ku dun'é, bo tin ku elogi'é tambe. Pone bo ta haña ku ta e kos ta ora e hasi malu so e ta tende ke ta hasi malu, malu, malu. Anto mucha mester di atenshon. Anto ki ta pasa? P'e haña e atenshon, e ta bai hasi malu. Paso atenshon pa atenshon ta atenshon. Dus di e manera ei ongeveer nos ta purba na kanalisá e situashon. Angelique. Si? Si por, bo por duna un splikashon breve di depreshon paso aktualmente nos ta tende e palabra ei masha masha hopi mes den boka di hopi hende. El a bira manera un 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 pretwoord, un un palabra, un ke, pero e ta un un estado psicológico, psiquiátrico serio ku no ta djis un pret, un kos even, un kos leuk. No, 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 no. Pasobra un persona, nos tur por sinti nos down un ratu. Nos tur por sinti nos tristu un ratu. Pero en berdad ku depreshon e ta un malesa psikiátriko ku ta rekerí atenshon. Ora mi bisa nos por tur por sinti nos down un ratu, hopi bia e ta pasa di mes. E ta pasa di mes, pero seka depreshon e síntomanan ta keda muchu mas largu. Ke persona ta tristu, e persona no ta drumi bon, dus e no ta pega soño òf juist ta drumi dimas, e no ta kome òf juist kome dimas, e no tin ánimo ni motivá pa hasi nada, e ta isolá su mes. Anto asta por yega ku e tin pensamentunan suisidal. Dus. Anto esei den un periodo largu. Anto esei ta eigenlijk depresion. Di Ami, e tin te maken, e tin te maken tambe ku stoffennan den bo cerebro ku no ta den balansa. Okay. Te hopi bia den e terapia, dus bo ta bo por haña bo ku terapia gewoon seka un psicólogo ku ta duna e terapia pa e persona por deal mas mihó ku ku su bida pa e no kai den depresion. Anto tin e parti medicamento tambe, miren a bisa ke stoffennan ku no ta den balansa pa balansa esaki bek ku e persona por haña su balansa i sigui. Ami m'a mak mei ku hende ku ta bo ta haña na Hulanda aki m'a mira e kos ei. Bo ta haña nan kondun ku bo tin manis depresief. Ke men dos kos riba otro ta un kos masha peligroso anto mi no sa ku ta algu ku ta keda seke hende òf ku no ta bai nunka mas nan mester keda bebe remedi ta kiko kon esei ta. Sí, hopi hopi bia ku manis depresividat inderdat nan tin ku keda bebe medikamento. Di esei bo tin e periodo ku e persona por ta maniko, ku e ta ya grenzeloos, kontentu dimas, hopi energia, hasi kos nan nos bisa un poko deskabeyá. Anto bo tin e periodo ku di depresividat ku ya e persona ta depresivo. Anto hopi bia ta un kombinashon fuerte inderdat di terapia ku kombiná ku medikamento. Sí. E ta bèrdat. No, e ta kwam for na Kòrsou tambe trouwens. No Hulanda so. Actually, COVID. Aha. El a sòru pa e nivel di depresividat, e porsentahe di depresividat a subi na Kòrsou? Sí. Um, mi ta bai duna un tiki splikashon kon nos a eksperensiá e periodo di COVID, foi kuminsamentu te ku awor aki. Um, en bèrdat, um, na kuminsamentu, ya, pa nos tur tabata algu nobo, algu impaktante, foral ku mester a bai den lockdown. Nos di Skuchami ta tin un hulplijn, kaminda komunidat por a yama si nan ta ta sinti nan ya whatever emocion ku ta tin ku nan ta sinti nan nan por a yama expresa nan mes. Nos ta tin profesionalnan pa skucha. E prome lockdown 386 persona a hasi uso di e hulplijn. Anto den esei bo a ripara ku e kantidat di personanan ku kehonan di depresividat tabata ya tabata haltu. um, ansiedad, problema di comportacion, hendenan sin cuminda, etcétera. Dus esey tabata loke nos a experiencia. Um, e parti di depresividad uh, tambe a bini door di hopi hende ku a perde trabou. Bo ta tin kasanan di famia kaminda mama i tata a perde trabou. Dus bo por imagina bo e kos ei ta algu traumatiko, algu ku bo no spera riba dje, di ripiente bo ta ña bo den dje. Anto bon ta mira, bon ta mira salida. Dus ta kosnan impaktante ku ya por hiba bo einanan. Dus sigur sigur nos a nos a sintié. Enton despues tambe no ta mesora kosnan a a drecha. Dus bo ta ña bo ku e situashon bon por remedié mesora tampoko. Bo ta purba di duna persona aliento, pero e kos ku e persona mester, bon ta bon por bira dun'é fásil. Dus, sí, ta kos ku nos a eksperensiá, sí. Um, aki na nos tin algo ku un hende ta duna un remarke. Falti solo di Kòrsou. Nederland ta muchu skur den winter, anto hende ta bira depresief. Mi tabata tin un kombersashon ku un un konosí di mi siman pasá. Na Holanda aki e ta sufri di tur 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 kos tur kos e ta keña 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 el a bai keda dos luna na Kòrsou e no a sinti net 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 nada dje kosnan ke ta sinti na Holanda aki. Ke me di Ja, wel, sí. bo tin un splikashon pa e kos aki? Sí, inderdaad, solo vitamina D tin efecto riba riba, p'esei nan ta yam'é tambe winterdepressie, ku e ta e tin influensha riba, manera mi a bisa no, e stòfnan den bo serebro um, ku ta sali fe balansa e ori. Pasobra e solo kon ku bai bin e ta yuda pa e, e balansa tei den e, e stofnan den bo cerebro. Um, hopi bia na Hulanda bo ta hendenan ta bai tuma terapia di luz pa alivia e parti di, di depresion. Dus um, e ta asina. Um, uh, ba traha na Hulanda, ba bisa nos awor ei. Anto di mes ba bin Kòrsou despues. Tin un ba ripará ku ku makamba tin ta muchu mas habrí pa buska un yudansa ku ku por ehèmpel nos yu teranan yu Kòrsou? Uh, sí, sí. Um, mi ta kere e pais grandinan, mi ta, ja, sí, mi ta kere, si bo wak Merka, si bo wak Hulanda, e kos ta mas uh, normal den komunidat ku si tin un problema bo ta buska e yudansa. Na Kòrsou bo tin ku wak ku sowieso nos no gusta saka nos pañanan shushi pafó. Bo tin ku imaginá Kòrsou ta chikitu, anto um, pa mi bai ser un psicólogo, un psiquiatra, mi ta loco. E percepcion te ei ku yu busca yudansa ser un psicólogo, un psiquiatra, ta pa hende loco aki na Kòrsou. Dus um, en berdad bo ta haña bo ku e verschil ei dor di circunstancianan. E problema ta ku ainda niun hende no ta splikando niun mucha tampoko for di chikitu ku bo seleber ta un órgano meskos ku bo stoma, meskos ku bo tripa, meskos ku bo kurason, e ta un órgano. Anto si hende bira konsiente ku bo her, ke men bo sesunan ta un órgano, e ora ei e por kita su perspektiva ku e tin di diferente ideanan òf kerensianan ku pa años a bis'é, anto e ta e por haña su mes van, ok, meskos ku mi si mi stoma ta morde, mi ta bai mi dòkter di kas pa yuda mi alivi'é, meskos tambe ku mi tin un desbalansa mental òf mi tin mi mi mente, mi pensamentunan kita mi trankilidat, meskos e ora mi ta bai serka un psikólogo, un trahador sosial pa mi buska yudansa pa esei tambe. Dus einan mi ta kere e konsientisashon mester kuminsá. Sí, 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 sigur, sigur, mi ta hopi eens ku bo. Anto banda di esei, no esei so, kos por pasa nos tur. Kos por pasa nos tur ku por saka nos fo'i balansa. Anto Miriam a splika hoy kada hende su kaso ta otro, nos kada un ta otro. Por ta ami mi skouder ta un tiki mas hanchu, di otro por ta net un tiki menos hanchu, ku e por karga menos. Dus e parti ei ta hopi importante pa ta konsiente di dje ku ya no ta nada malu. Nos tur por pasa den kos. Mi ta kohe un voorbeeld, no? Kos ku por ta bo no ta spera, nos niun no ta spera. Pero ta e tipo di kasonan ku nos ta haña nos kuné tambe, atrako. Nuenen ta pidi pa wòrdu atraká, pero e e atrako ei tin un impakto inmensamente grandi riba un hende. I ku e hende su salú mental ta sali di balansa diripiente i na un manera hopi kruel ku ta okashoná un trauma. No e no pidi p'esei, pero e tin un impakto hopi fuerte riba bo salú mental. Anto ta un kos ku ya bo no ta pidi pero por pasa nos tur. Dus ku bo ta ñabu ku bo ke òf si bo no ke, ku bo mester di e yudansa pa bo verwerk loke a sosodé ku bo. Bo sa di experiencia mi por bisa bo di atraco, paso como ex polis semper ta mami a kriba hende. Anto un dia mi para na e toko ku tin kaminda ta Ginza riba Rooseveltweg antes ei. Mi a bai sinta, mi a mira un brother di mi, mi a para, tabata den kareda di mitad di ocho dje nochi, mi a para, parker mi auto, base ka dje nos a sinta riba e banki dilanti ei. Awel ta den frakshon di sekonde tres gai a blo ku shotgun ta mustra riba nos. Pero mi ta kere nan ta tin mas interes den loke chines ta tin paden ku loke nos a tin aki for. E rato ku nan a bira kara nan sali kor limbe, nan sali kor riba laga mi auto. Awor, ami mi ta kere mas yega i mak mei ku arma di kandela ku tur eseinan, mas spanta. Mi pia na un linga si, a spanta, m'a kore, pero a dura un par di dia promé ku m'a herstel. Korekto. A dura. Korekto. Anto masha bo un hende ku pasa letterlijk den e atrako ku ta e nan a atrakai. Anto e kos ta un kos hopi duru, e ta un kos hopi hopi duru. Ami mi ta pidi e pa niun hende. No, korekto. Anto esei mi kier a ilustrá ku ya e por pasa tur hende, anto bo a kohe djis un voorbeeld, hè, ku ya ki impakto anto ku bo mester di e yudansa despues. Bijvoorbeeld mucha, imaginá bo mucha mak mi algo asina. Mi ta kohe un ehèmpel di ku ta pasa lamentablemente hopi na Kòrsou tambe ta abuso seksual. Muchanan ku ta wòrdu abusá seksualmente tambe ta algu ku hopi hende no ta konsiente pero e kos aki tin un impakto for life pa un mucha. E ta algu traumátiko, so algu asina no ta supos di pasa ku un mucha. Dus ku e mucha tambe mester di e yudansa, sino tin konsekuensianan for life pa su bida. Dus ya. Pa mi splik'é di un forma hopi fásil, tin ora mi ta gusta tradusí e splikashonnan for di e mente di un profeshonal na e mente di e hende ku no tin ningun konosementu riba e materia. Anto mi ta bisa ta meskos, bovoorbeeld, tin hende por kome sous i pinda, anto nan tripanan no ta reakshoná. Tin hende ta bebe lechi, nada no ta pasa ku nan, nan ta keda gewoon. Pero tin hende ta bisa bo, si mi kome un sous i pinda òf mi bebe un glas di lechi, ta korementu ta start, mi tin ku bai baño. Anto, for di e komprondementu ei, hende tambe tin ku sigui bai e ora ei ku e parti mental. Un hende ta dal un hende wanta, e no ta, e wanta ei no ta hasié nada. El a sinti e piká na su kara, pero despues di dies minüt e ta okey pa sigui. Pero un hende ta dal un otro un hende wanta, e piká na su kara ei ta mishi ku otro área i otro aspektonan seka dje. Anto den e kaso di e sousi pinda ku ta habri bo tripa, e wanta ei, e ta mishi ku bo emoshonnan, e ta lanta pensamentunan seka esun otro for di esun otro. Anto einan hende hende mester bin bin trese e problemanan mental pa nan por kuminsá atendé nan di un forma serio i ku rèspèt, pasobra hopi bia ora bo purba splika ku problema mental ta algu serio, ta algu ku nos tin ku wak. Na Kòrsou nos tin e tendensia di bagatelisá emoshon i pensamentu di e otro. Pero tene kuenta ku abo anto si pindi no ta hasi bo nada, pero e otro hende sí e ta habri su barika. Korekto. Dus pa bo Anto mi ke kuminsá komprondé. Sí, mi ker agregá na esei tambe e motibu paso kada hende nos tur tin nos, na nos ta bisa, nos rugzak ku kosnan ku nos a mak mei den bida. I nunka abo no sa kiko tin den mi rugzak. Bo a komprondé? Por ta m'a mak mi masha hopi kos mes den bida ku ya kada kos ku bin aserka ta trigger ku mi parti emoshonal ta sali fo'i balansa. Dus e parti loke maya bunita ku bo a menshoná tambe e rèspèt ku bo mester tin pa ku e otro persona. Sí. Aki na tin Philbert Llewellyn, mi ex colega tambe tabata polis, e ta bibando na Merca awor aki. El a trece dilanti no solamente e parti di e hende cu wordo atraca, abo como polis tambe cu tin cu bay atende duna asistencia na e hendenan ey. El a splica aki cu tempo e tabata den NAPB, nan a traha un stuk p'e parti di desbalance emocional, pero yu hende practicamente a hisa e feitera. Awor mi pregunta no, bosnan como ex polis, bosnan sa haña bosan ta deal cu un polis tambe cu pasa den situacionnan cu no a pasa cune, pero e ta tin cu bay deal cu e situacionnan traumatisante ne? Na mi kuminsá na bisa, pasobra esei tambe ta un un tema riba dje mes ku mi ta kere ku ta hopi importante. No solamente ora bo mak mei e trauma Abo personal, pero den e kaso aki un polis, kada be e tin ku bai di nobo na kosnan basta basta kruel tambe. Mira kosnan ku no hende no ke mira. Pero despues nada no ta pasa. E ta bai su kas, e tin ku deal ku su mes. Loke eigenlijk no ta sano. Um, p'esei hopi bia mester tin loke nos ta yama un debriefing, kaminda e e polis um, mester por uit su mes um, di loke el a mira, loke el a maak mee, anto e manera kon pa e sigui verder. Esei ta algu eigenlijk hopi importante ku ta konta trouwens pa nos komo hulpverlener tambe. E parti kaminda bo imagina bo ta problema so di otro hende bo ta bo ta incaser, bo ta incaser, bo ta incaser. Anto op een gegeven moment bo tambe mester tin un manera pa bo por verwerken. Dus e parti aki ta un pida ku sigur ta merece atencion pa ku e cuerpo policial. Ami por duna testimonio mes dje koe paso m'a traha hopi aña na un dje departamentonan di mas cruel den polis ku ta departamento di trafico. Nos trabou tabata investigacion di trafico. Dalmentu, esaki, eseinan. Awel, te bòtri Amstel ei tabata tende mi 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 keho. Paso, ora mi kabi yega mira un dalmentu, no ta yega, no ta te nan so ba keda. Bo tin ku bai atendé ku e famianan. Si ta hende ka muri, bo tin ku bai hasi lijkerkenning ku e famianan. E famia ta yega mira un famia di nan ku ta bon bon ku plamá fe otro. Awor abo tin ku keda na stuur, pero e ta tra ku bo. Anto outomatis bo ta buska un uitweg ke men ora mi kabe trai porta mi bou chori meinta ei, mi ta bebe un te, mi ta dal dos Amstel prome mi drumi, si no mi no por a drumi. Sí, sí, sí. Bo ta keda haña e flashback nan di e loke ba maak mee, e ta keda pasa door di bo kabes. Dus ja, e ta e ta un manera, no e manera di mas mihó, so esei no ta e manera di mas mihó, pero pa bo mira ku e nesesidat t'ei pa algu sosodé, algu sano sosodé despues algu asina. Dus komo Sí, bo ta hende ta bai Sea nan ta bai bebe mas of nan ta bai sinta huma sigaria, yena nan kabes ku yen huma tambe to pa lubida tambe. Tambe, pero no esei so, e parti e parti um, na kas mes. Bo emoshonnan ta bira dimas ku bo no a, a verwerk i ki bo ta haña ku bo no tin pasenshi por ta na kas mas. Bo ta reakshoná irritá ku bo familiaresnan. Chinchan ku ta trigger bo. Sí, precies. Dus, Sí, bo ta trese problema na kas, den famia tambe. Ya, nan tambe ta kuminsá bira ya, un manera histeris ku nan sa kon pa deal ku esei. Korekto, Awor, korekto. señora, bo sa ta kos ku nos a, ami sigur a menshoná hopi den programanan ku a pasa, e echo ku nos a lanta den un kultura den un, un, un komunidat ku tin un kultura poko machista. Dikon? Sí. Si bo yu muhé yora, ta muhé ta. Ora bo yu ambu yora, bo ta tende tende ki mucha homber ta ambu sa yora. E konsekuenshanan di esei, bo san ta mir'é awor aki ku tin mas hende muhé ta buska yudansa ku hende homber? Sí, sí, ya. Da otro, ba spliké bunita, e kos ei ta bini di nos kultura, inderdat, e parti machismo, um, kon nos ta eduká nos yu hòmbernan. Uh, mi ta trese en general un ratu, no ta tur hende ta meskos naturalmente. Uh, bo ta siña bo yu muhé, e por ekspresá su emoshonnan, por papia, etcétera, etcétera. E hòmber, no, bo no ta yora, bo mester ta fuerte. etcétera, etcétera. Antes ei bo ta mira bek awor aki tambe den e parti ku e hende hòmber hopi mas, òf no, laat mi bisa e hende muhé ta buska yudansa hopi mas lie ku e hende e hende hòmber. Kasi bo tin ku bisa ku e e baka tin ku hoga na pos pa e hende hòmber hende hòmber yega. Anto hopi bia tambe den esei, no ta tur si, mi no ke generalisá, pero um, e, e, e parti expresivo tambe, ja, e ta bai un tiki mas struf ku, ku hende homber. Sí. Um, sigur, sigur. Hopi bia, sí. Hopi bia, so mi ta, mi ta, mi ta hasi e parti di trauma tambe hunto ku slachtofferhulp, den sentido ku ora algo traumatiko pasa, ku nan ta yama nos pa duna e famia sosten. Anto hopi bia bo tin ku bisa e hende hòmber ta oké bo yora. Yora no ta nada malu, ta algo grave a sosodé, bo a pèrdè un ser kerí, etcetera, etcetera. E ta yuda bo den bo proseso di rou. Paso loke si bo bai sinta wanta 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 tur kos paden, un hay un dia ta bin sali afó, anto por ta na un manera ménos bon. Mi ta kohe un voorbeeld, un voorbeeld ku mi ta usa semper ta un blas. Bo ta supla e blas ei ku hairu, bo ta supl'é, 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 op een gegeven moment ki ta pasa? Rementá. E ta eksplotá. Ta meskos ku bo emoshonnan. Bo ta sinta wanta, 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 ta yega un dado momento bo no por wanta mas, anto e ta sali di tal manera ku ya, por a evitá sierto kosnan. Silviana, bo ta bisa. Un tep, un tep pa mayornan, e ta ok pa e yu hòmber tambe ekspresá nan mes, e ta ok e yu hòmber tambe yora. No tin nada, no ta por nada Dios a duna nos e habilidad di yora, e tin su funcion. E tin su funcion. Algo cu, algo cu hopi hende, hopi hende no ta consciente di dje, e cifranan di hendenan cu ta comete suicidio mas halto ta di hende homber. Sí, correcto. Esnan cu, Toevallig, esnan cu toevallig. por bay check pa nan mes, no, o loke nos bisa check pa bo mes, buska informashon. Hende hòmber tin e sifranan di mas haltu di suisidio. Sí, sí. Mi por bisa, mi no sa e sifranan na Kòrsou, pero dor ku mira m'a m'a splika mi ta den e parti di trauma, anto nos tin ku deal tambe ku ora un persona kometé suisidio pa duna sosten na e famianan. Anto mayoria di e kasonan inderdat ta trata di hende hòmber. Esnan ku ami a a mak mi sigur tabata hende hòmber. Asina mi ora nan yora, bo ta mira nan ta wak promé ken ta wak nan. Anto mester trae kara stoer tòg pa bo yora ku style di hòmber tur es. Awe si, a bisti e bril pa tapa e wowonan. Sí. Sí, e bril solo mester te pa tapa e wowo. No ta un señal di debilidad. Awe si. Anto Angelique, e kos ku bo ta bisi ta algu, um, e punto i ta hopi bunita ku bo a trese pa hende por um, komprondé en bèrdat ku hende hòmber, espesialmente hòmber yu Kòrsou, mester ègt, mamanan mester ègt kuminsá coach nan i duna nan e espasio pa yora. Mi ta kòrda, ami a lanta den un famia bastante machista, zeg maar, bo por bisa. Anto ami no a mira den mi trayectoria hende homber yora. Mi no a make mi. Dus ora ku un hende homber yora, bijvoorbeeld ora mi tata yora ta ocasionnan bo ta bisa ya, no ta por otro. Ke men, pero normalmente no fácil. Anto, ora mi mira, mi tabata casá ku un latino. Ora mi mira yora pa promé be, mi spanta. Awel sí, mi por imaginá. Mi ta kòrda Mi por imaginá. M'a spanta vris, pasobra kòrda nunka mi bida mi no mira hopi yora, yora gewoon yora, ègt yora. Yora anto bisa, bisa kiko a duele, kiko a sintié. Mi ta manda, kiko ta Awel sí, pasando? no, mi tambe Kon mi ora tin ku bai ora mi mira. handle? Sí, te Ma mi ora mi gewoon mira. vris. E ne homber yora, mi ta guli un ratu paso un ta kos ku bo ta mira hopi. E ta sosodé así. Kòrda nos no ta generalisá, pero eigenlijk ta loke ta kom for un tiki mas tantu. Sí, de realidat e ta. E ta bèrdat nos mester siña, nos mester siña hende hòmber ku nan por yora. Sí, mira mi a bisa, un ta por nada nos haña nan. Expresa bo sintimentunan. Papia liber di bo sintimentunan. E kos ei ta hopi bunita tambe eigenlijk ora ku bo siña un hende muhé ku bo ta kuné ku mi emoshonnan ta konta i mi emoshonnan ta importante. Sí, sigur, sigur. Want mi ta kere e kos ei lo evitá hopi problema, hopi konflikto, konflikto tambe. Paso hopi bia mi ta kue mi ta kue bijvoorbeeld e e parti di abuso um, doméstiko, um, violencia doméstiko, violencia relacional. Hopi bia bo ta haña esei tambe, eh? E hende muhé ta fuerte den su palabra. Tin ora muchu skerpi asta. E hende hòmber e hende hòmber no a siña ekspresá su mes uh, adekuadamente. Op een gegeven moment, su stoerheid, su machoheid, e ta sintié sin poder, machteloos, loke ta bai usa ta e, e, e sla, e, ja, e menasa pa pa por domina e situacion. No siña asina. Wel, ami sí por bisa, mi a siña pleita. Awor aki ami ta mak mi tambe ku hende homber ta klap sera. Sí. Ami no, mi ta pleita ku bo. E kos ei ta anto e ko Dal un saya bala bala e bo bo klap flat. e klap sera ei pa Pero ami awor aki tambe ta algu ya hopi vervelu. Sí, pero esei ta Anda sosodé klap serka hende sera, ami ta kere e ta klap E klap sera. sera, e klap sera ta sosodé serka Sí, e hende ta klap muhé sera. tambe. Sí, ta pa evitá ku e ta hisa man, e ta kana bai. Esei ta esnan no por dominá nan emoshon, nan ta klap sera. Ta p'esei mi a hasi e pregunta hoy ku si tin mas hende muhé ta buska yudansa ku e nòmber. Sí. Poko dianan mi ta mi ta haña e kos asina komun, un kos robes ka bira asina komun ku dor di sosiedat ta wòrdu aseptá komo algu asina komun ku mi ta haña ku e kos ei eigenlijk ta un problema ku hende hòmbernan mester kuminsá sali dilanti i atendé. Kua esei ta? Angelique, ta masha normal pa ora un muhé ta di akuerdo ku bo ta saka bo mandal bo wanta. Ta masha normal, e ta wòrdu aseptá. Bo ta mira riba De no, de Facebook, novela, de novela. e muhé gusta un kòp, plè! No! Pero si Bo ta hòmber wak su novela hopi sí, pensa komo brother. ke ta dal e muhé den su nanishi, koló a kima. Anto mi ta bisa e nòmbernan mester kuminsá sali dilanti. Ora e muhé abusá no, basha abou. No Sí, pasobra tum'é, ta confor- buska yudansa. Sí, nos ta papia mira E ta ta, confor ta hopi. hende, E ta hende confor hòmber so hopi ta sí. abusá, pero e hende muhé tambe ta abusá. Pero ki ta pasa? Inderdaad, un komunidat machista, si e ora n'e per na momento ku e persona bai buska yudansa òf bai hasi keho, whatever, e no ta wòrdu tumá na serio. Dus esei tambe bo ta haña ku ku ta stroba henter e proseso. Bon, m'a Sí, mira, señora. pero ta M'a di dos, mira. e ta pas, e ta sosodé tur dos banda, mas tantu naturalmente e e parti hende hòmber, anto da dor ku e hende muhé ta hasi mas eh, bijvoorbeeld mas kaso di dje, pero e ta sosodé andersom tambe. E e hende hòmber tambe ta wòrdu um, abusá. Sí. Ama mira, temporada ku ama bira drenta kuerpo, m'a biaña hopi dje polisnan bieunan ahi. Hopi di nan ni na bida mas, anto un manera bini warda di recherche, mi tabata pasando einan pa dos siman, bin duna un keho ku su kasá dale. Awel, señor, e recepcion kambe aña no. Naña Nadie mata. típico style di Kòrsou. Pero bo ta komprondé? Mi tampoco no por Sí. comprende kiko ta pasando. Mi no gusta e manera, pero mi no comprende. Entonces, despues, segun ku bo ta madura, bo ta bisa, pero e homber ke a scoge pa no dale, pasobra bo ta mira ku ta un homber ku por a dale un egi flat basha bou. E homber ke a scoge pa bin duna un keho. Anto, kiko tabata e recepcion ke el a haña? Sí. Atrobe, Ah, yo- nos sistema, nos cultura, vooral den e área di Caribe, ke área di, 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 di Latinoamérica, ta hambu, ta hambu te esun ku tin ku keda ketu, laga dale. Eh, ta mesun kos ku ta pasa tambe ku e komunidat homoseksual. E hendenan aki ta wòrdu hopi, pero hopi oprimí. Awor ami, no ta mi style e koi di, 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 di e sistema homoseksual ta na asuntu, pero mi ta respetá nan, pero bosan ta haña bosan tambe ku e gremio ei ta bin serka bosan pa yudansa? Sí, sí. Do gran kantidat, pero tambe ta tambe ta kasonan ku ku ta bin dilanti. Sigur, sigur. Sí, e ta bin dilanti. Inderdaad, eh, ku ku di diferente angulo, eh, angulo tambe, eh. E, e, e parti tambe ku e aseptashon, ehm. Aseptá ken nan ta, pa ken nan ta. Dus of e parti bo ta e parti di bullying. Um, ja, diferente aspekto uh, e grupo aki tambe ta buska yudansa. Osa, wow. ora nos ta papia asina ei, mi ta, mi ta bisa, mi ta keda para riba ku nos tin ku mester bin un henter un reshift di edukamentu di, di nos komunidat. Correcto. Um, ta hopi kos, hopi kos uh, ta pasa ku eigenlijk uh, mester yega un punto ku fe chikitu eigenlijk mester kuminsá trese e kosnan aki den nos mucha chikitunan pa mañan ku Dios ke e komunidat por kambia i pa nos yega na algu un poko mas, mi gusta usa e palabra sorry, balansá. So, ya, hopi bia bo ta mira ku ta ora kosnan pasa, ya, nos ta grita un ratu, despues e kos ta bai muri atrobe, anto te ora e siguiente pasa nos a grita atrobe. Ku mi ta kere efekto no por tin. Bo mester, bo mester krea tòg un, un, un vishon ku mester bin un kambio duradero. Ku, ku e kos aki, ya, henter un reshift pa nos tin un kambio duradero pa nos komunidat. Pasobra nos ta papia di e, e parti di violencia, violencia doméstiko, pero ta un parti di agreshon. Anto agreshon no ta bon. Anto agreshon ta sosodiendo den tur, den tur parti. Dus, nos ku e tráfiko kaba, bo faya ku un kos, un hende por reakshoná di un manera ku bo ta bisa, uh, ta djis un fayo chikitu, mester ta dje ekstremo ei. Dus, Ya, mi ta kere mi deseo Señora, ta. kon bosan ta haña, kon bosan ta haña e parti di bullying? Bosan sa haña bosan kuné ku ku bosan ta tin ku trata e koi? Sí, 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 sigur, sigur. E ta un parti, e ta, anto lamentablemente e ta kom hopi, hopi voor eh, aki na, aki na Kòrsou. Hopi, anto, ya, pa mi gevoel no mucho ta wòrdu hasiendo pa kombatié, terwijl e kos aki ta algu ku atrobe por tin konsekuensianan for life pa e persona ku ta wòrdu di bully. Pasobra ta djis un tentamentu, bo sa, bo a tenta otro, ey, kabei pinda òf un, un, mi ta kohe un ehèmpel, pero e kos ta sigui, sigui i sigui i e ta bira mas grandi, mas grandi. Anto e kos aki por hasi un hende asina insigur, asina depresivo i ku konsekuensia atrobe for life. Un di e konsekuensianan bovorbel tambe ku e persona ku ta wòrdu di bully, e mes despues ta bira un un ku ta bai bully un. Sí. Dus Na skol, na skol e kos ta kom voor hopi. Sí, sí. Sí. Dus mester buta atenshon na e parti ki e tambe atrobe den edukashon di nos yunan, siña nos yunan ku nos tin ku respetá otro i ki konsekuensia bo tin pa un otro di loke bo hasi un otro. Dus um, atrobe nos ta bin bèk na edukashon. Kua ta e e motibu ku bosan por a bin saka afó Pakiko e bulidónan ta hasi e kos ei? Bosan por a saka un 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 siñansa tende ta paso e muchikí ta wòrdu abusá na kas òf paso e muchikí no ta haña atenshon na kas. Bosan a saka afó mas o ménos kua ta e motibunan pa e bulidónan aki ta bezig? Sí, manera mi a bisa, un di e rasonnan ta ku nan mes tabata víktima di wòrdu di bully. Um, ba menciona algun kos tambe, por ta situacionnan na kas, ku ya, nan tin yudansa pe, nan ta nan so den dje, nan ta bahe riba otro. Da manera di, di rebeldia, whatever. Dus hopi bia e dos rasonnan ei ta esnan tòg uh, mas komun ku e persona ku ta bully ta, ya, ta hasi esei lamentablemente. Bringamentu na skol, señor. Pa mi duna un ehèmpel hopi fásil, warami. Pa mi duna un ehèmpel hopi fásil di bullying, so hopi bende nan ta pensa bullying hopi difísil, pero mi ta bai duna un kos hopi komun ku nos ta hasi den nos komunidat ku ta kai bou di bullying. E subrina ku bo ta yama totèki na kas ei no, òf e primu ku ta djaka ei, su roepnaam ta. Òf e ruman muhé ku ta bògi bògi, e ta wòrdu yamá. Esei ta e promé stap chikitu di bullying. Bo ta kus, bo ta yama un hende, bo ta laga un hende bai identifiká su mes ku algu ku e no ta. Anto hopi be e hende ei a bisa bo kaba un par di bia ku no yam'é asina, yam'é na su nòmber. Pero abo òf e famia ta haña leuk pa keda yam'é totèki tòg, pa keda yam'é bògi bògi tòg. Laga nos ta konsiente ku e kos ei ta promé stap di bullying ku abo mes komo mama òf tio òf tanta òf prima òf primo ta laga bo mes famia kuminsá eksperensiá. Sí. Mi yu muhé tabata Un tin un hende hasi un amiga. komentario, Na, un hende mi hasi un bisa, komentario awor i tambe. Hopi hopi bon ku no ta serka muchanan so e ta kom voor, pero e ta kom voor serka adultonan tambe na trabou. Esaki, sí. Dus esei tambe ta ta algo ku ta ku ta bèrdat. Ku um, kon nos ta bisa, um, na trabou entre adultonan tambe ta algo ku ta sucede. Nè mi ta bisa awor ei ku mi yu muhé ta tin un amiguita, tempu mi yu ta mas chikitu, magina bo su mama, su tantanan, su wela, nan tabata yam'é Stinkita. Sí. Eso sea. Eso sea. Full pop. Bo sa? Henry ta papia final de diferencia social caminda un por un si pone un cats nobo anto e otro familia ku no por ta kere si ora ta comprende Angelique ta comprende den ki richting Henry ta bayendo e diferencia social no tambe ta forma tambe ta un motibo pa e cuenta di bullying ku tentamiento. Sigur, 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 sigur. Um, mere e manera duna e voorbeeld uh, esun ta bin con cats por ta di menos uh, marca, un tiki bieu, etc. Anto e otro tin e cats nan 300, 400 florin Nike, etc. etc. Anto esun ta bira target pa pa tenta e otro, pa bully e otro. Terwijl ku, ya, nos tur a keda hende. Anto hopi bia esun ku ta bisti tur e kos karu nai, etcetera, etcetera, e ta kom voor tambe dor di inseguridat, eh. Pasobra si bo ta sinti bo bon den bo, den bo kurpa, si bo ta sigur di bo mes, maakt niet uit ki bo bisti, ku bo por bisti e marka di mas karu òf di mas barata, bo ta keda ken bo ta. Anto, bijvoorbeeld, si bo bai skol, ta presta ta, presta ta e kos ku ta konta. Dus, uh, ja, pe, pe parti tambe na a bin un tiki kambio tambe, mi ta kere den e, e parti ku ta uniform ta bisti awor tambe. Okay. So, antes, antes, antes tabata liber pa bisti loke bo ke, anto Sí. esei tabata E trese e uniforme parti ta, tambe. ta evita, ta evita, ta evita e discriminacion entre e muchanan tambe, mi ta kere hoor. Sí. El a yuda hopi, el a yuda hopi e, e, e parti ei Sí. sigur. Sí. Um, pero eigenlijk nos ta, nos tambe, nos tambe ya, nos tambe ta preocupa pa e sistema, e manera di bullying ei, ku ta parse manera ku ta bin un solucion na drechi ku boso e koi ta keda on ongoing, ke tu Sí, bai mi ta, asina. mi ta haña toch, sí, mi ta haña ku, ja, e ta sucediendo mucho. Anto sí, bo ta mira algo concreto ta sucede. Sí, lamentablemente. Corre, e motibo ku un di e motibonan ku e ta sucediendo hopi awor aki ta tambe ku hopi hende mes dor di henter e pandemia ki e situacion ku nan ta den, eigenlijk mentalmente nan ta hopi for di balansa. Anto Sí. hendenan for di balansa mentalmente hopi be ta um, no, mi no sa kon mi bisa e bon na papiamentu, pero tiende ta rak nan emoties nan kwijt door di hasi daño na otro. Otro. Anto, No, e ta, e ta un anto, posibilidad. anto ta un manera ku tin cierto hende ta procesa, ta e palabra korekto, procesa nan emocionnan di frustracion, di desapunto, um, Sí. di um, soledad of kualke sintimentunan ku nan por tin ku ta molestiá nan, nan ta Sí, ta proses'é un dor di molestiá otro. Anto awor Sí. tin hopi desbalanse mental. Sí, sí. Bo ta imaginá e temporada ta un, un temporada di inseguridat, eh? Un temporada ku ku bai bin pa nos tur. Kora nos tur su, su, di un of otro forma nos bida a kambia. Kambia. Ku ta trese tòg un parti di stress, inseguridat. Ki ta pasa awe? Ki ta pasa mañan? Hendenan ku ta pèrdè nan ser kerínan diripiente. Um, ta muchu kos. Dus uh, tin hende ku mene nos a bisa tin e coping mechanisme pa deal ku e kosnan mas mihó ku ta posibel, pero tin otro hende ku mester di un otro un of otro uitlaatklep, anto por ta di un manera negativo pa nan por deal ku ku situashonnan. Dus e ta bon posibel. Bosan ta traha di forma estrecho ku ku of close ku ku psikiater i psikoloognan? Kaminda tin hende ku a serká bosan ku práktikamente bosan ta bisa no esaki sí tin ku bai un tiki un stap mas leu kuné òf bosan mes ta keda handle e hendenan. Ja, nos tin tur kos den kas, hè? Esei ta e forsa di nos. Nos tin sikiatra, nos tin sikólogo, trahador sosial, enfermera sosial sikiátriko. Hopi bia, hopi bia nos ta haña e, nos mes ta haña yama nos un tiki e berber, pasobra tur kaso ku tur hende a hunga kuné un tiki, ta bin resultá serka nos. Oh. Si bo haña kasonan um, mas severo sikiátriko, ora e persona ta un menasa pa su mes of pa um, su ambiente, ku e persona ei mester wòrdu ingresá den Klínika Capriles. Den momento ei hopi bia e persona ta agresivo, etcétera, ku durante di ora di trabou nan ta trese pa nos, polis hopi bia polis ta trese pa nos, anto um, e psikiatra si ka nos ta hasi evaluashon i ta manda e persona ei ori ku KZ, ku ta algu obligatorio, Capriles Kliniek, pa e bai stabilisá, pa e por bin bèk den su den su ambiente. Di e manera ei sí, hopi bia. Òf tambe bo por haña ku un persona hopi depresivo, ku mester di un time out un rato, ku ta bai um, PAS-afdeling, ku ta e afdeling psikiátriko di CMC, di hospital dus, ku e ta bai tuma un rust un ratu, stabilisá, e por bin bèk den su ambiente. Meskos tambe m'a menshoná ku nos ta hasi e vrijwillige plaatsing di internat. Si un mucha na kas e e situashon no ta bai mas entre mayor i yu, ku por saka e yu un ratu for di e ambiente pa e kosnan stabilisá, e mucha haña mas e disiplina, e struktura, ku e por bai den su ambiente bèk in de hoop ku e kosnan por sigui kana bon. Dus di e manera ei, si nos ta ka sierto kasonan, nos ta sigui manda nan verder pa haña e yudansa ku e mester pa bin un un balanse bèk. Sa tin sa tin hende ku ta bin buska yudansa, nan ta haña yudansa, nan ta keda bon, nan nos yam'é asina, anto despues di tempu e mesun hende Caso asina. Ke men ku hende ta bin bek despues di temporada? Sí, sí, pa otro un problema trobe, sí. Sí, no, por pasa, por pasa. Of, ta pasa. Ta pasa ku un hende a bin su terapia, el a terminé, ta bayendo bon, pero ya ta bida, eh. Kos por pasa atrobe ku por trigger sierto emoshonnan ku e persona tin ku bin di nobo. P'esei semper tambe, despues ku e persona a sali for for di kuido, ku el a terminá su terapia, e bin di nobo, nos ta hasi un intake di nobo pa wak si ta e mesun problemátika òf ta algu nobo pa nos duna e yudansa e ora ei adekuá na e pididó di yudansa. Esei, esei por pasa. Esei ta, mi a bisa ta bida, bida, bida tin su ups and downs nan. Dus uh, bo sa nunca kiko, kiko bo ta haña den bo, den bo kaminda. Sí, paso te ora bo ta bai bo huisarts con dolor y cabez, pero después ta con dolor y djente bo tin mester dje atrobe su yudansa. Correcto. Así ni. Así mismo bo ta bai un dokter. Sí, ba ba mencioné bonita. Bo ta bai dokter toch pa diferente diferente kos. Dus, um, si un comentario que na mi no sa por reaccionar riba dje. Señor Angel, e sistema di internat ta funciona optimal, e ta safe. Ayer mi ta lesa un noticia di abuso sexual den un internat. Si esei um, semper e parti ei um, Ja, tin tin vraagtekens et cetera over di dje. Ja, inderdaad un di e ja, esei eigenlijk no ta kai bou di e internatnan normal paso e institushon kaminda e kos ta pasa tòg ta un institushon ku mas e muchanan ta obligatorio einanan ku ta kuesta disidí ku nan mester ta eidenan. Pero hopi hopi hende tin pregunta pasobra ta tin kosnan ku a yegi pasa den pasado. Anto loke mi por bisa si internatnan ta hasi enorme nan best. Nos ta mira hopi bon resultado, hopi bia di hopi mucha ku wòrdu interná. Tur kaminda kos por pasa, esei ta algu mi ta kere den tur ámbito di trabou algu por bai ménos bon. Kon bo ta deal kuné mi ta kere. Korekto, mi ta kere mas bunita bo no a bis'el. Dus mi ta kere nos mester ta un tiki si voorzichtig pa label un internat ku ta kos malu so ta pasa einan. Pasobra nan ta hasiendo nan máksimo esfuerso i bon trabou pa tòg muchanan ku pa un òf otro rason no ta no por ta na kas pa tòg hiba nan na e bon kaminda. I no lubida bo tin e den muchanan den internato tin muchanan so ku ta bivia skucha mi boluntario pasobra e mayornan mes ke ta den internat. Bo tin e muchanan tambe ku un ondertoezichtstelling kaminda hues a dikta ku e mayornan no ta apto pa kria e yunan ku nan ta kita e e outoridat un ratu for di e mayornan pa e yu haña su pa e yu ta safe laat mi bisa asina. Anto hopi bia ta un internat dus ya ku bon tin bon tin eskoho eigenlijk hopi bia dus pero E muchanan ta wòrdu nos skuchá. ta traha ku tur internat. Abia? E muchanan ta wòrdu skuchá. E kiko ta wòrdu skuchá? Sorry, por repetí? E muchanan di internat nan ta wòrdu skuchá. Bon, esei ta e, e, e intenshon in ieder geval, si kada mucha ku drenta internat, um, nan ta haña guia, esnan ku drenta via di nos in ieder geval, nan ta haña guia den internat mes, pero Kada kaso ta mará na un trahadó sosial serka nos tambe. Bo ta buta metanan ku tin ku wòrdu di lográ pa ku e e mucha su situashon, anto huntu asin'ei bo ta purba na yega na na e e e mihó pa e mucha. Naturalmente bo ta den kuido awor aki, hopi tempu kaba, pero awor aki mas i mas e ta bira, e parti finansiero ta hunga un ròl ku bo kuido no por ta shen por shento. Pasobra ta ta kòrt den tur parti parti di kuido inkluso pa esnan di internat inkluso pa nos tambe ku ya e trabou ta bira tòg un tiki mas kompliká bo no bo no ta hasiendo e manera lo bo ta deseá na mi bisa asina. Net esei mi ta bai puntra awor ate ku e asuntu finansiero e ta kore na òrdu pasobra boso ta un stichting tòg? Sí, nos ta un stichting. Nos ta un stichting, anto ya, lamentablemente ya nos ta wòrdu di kòrt. Dus ya bo ta bo ta bo ta bo ta traha ku loke bo por bo tin i bo por ku no ta hopi. Bo komprende? Nos ta hasi nos bèst, mi koleganan ta hasi nan bèst, pero ya tin ora e e e vraag ta asina grandi ku bo ke hasi el e otro. Bo ke ofresé e kos e kos na un, kon nos ta bisa, na un kualidat hopi mas altu. Ta manera den problema di enseñansa tambe no. Maestronan ta na mala kabes, no tin sèn pa yuda, pero ya, nan ke pa kosnan kana bon. Bo tin ku hasi trabou tòg. Anto e trabounan ta bira ménos. E trabounan no ta bira ménos. Lamentablemente, pasobra nos haña nos ku situashon di covid tambe ku a trese trese atrobe un otro desbalance. Dus banda di e, e kosnan ku ta tei kaba, bo ta ñabu dobbel. Sí. Sí, sí. Tin un eh, pregunta mas ahí, di Henry Senior. Mm -hmm. Wara mira, un pregunta tek e, ma, e mayor ma propuesta laga na yun na yun drenta ku homber nan mayor edad dat tipo un precies pa pa tin pan riba mesa, kosnan pa. Mire, m'a menshoná awor ei, um, um, si kasonan yega bijvoorbeeld na nos orea, etcétera, Um, ba, bo por kuminsá na motivá e mayor ku algo asina no ta, no ta bon, no ta saludabel, no ta hora asina. Pero den sierto kaso, si e kos ta persistente, nos ta pasa e kaso over pa pa Voogdijraad. Kaminda ta hasi investigashon i si haña sufisiente rason ku e mayor no ta kuida i protehá e yu sufisientemente, por kita e e kon nos bisa outoridat di mayor un ratu, esei hues ta hasi, anto ya, ku e ta bin kai ora bou di GVI, ku ta bira voogd di e mucha, dus ku e mucha ta haña un otro ambiente pa e desaroyá manera un mucha òf hóben tin ku desaroyá. Pero ta un problemátika real loke e persona a trese dilanti ku ta sosodiendo lamentablemente den nos komunidat. Bon, nos a kana kana yega pas un ora aki. Ahora sí. Bai lié, hopi lié. Hopi lié. Sí, Hopi sí. lié. Bo tin un última palabra pa nos? Ku nos por algo kaminda nos por yuda, nos por drecha, kiko ta? Sí. Sí, mi tin dos parti. Um, e parti ku buska yudansa no ta nada malu, e ta juist yuda bo pa bo biba un bida mas balansá ku ta posibel si algu surgi ku bo sali fei desbalanse. Nos di Skuchami t'ei pa duna e servisio ei, tin mas sikólogonan tambe na Kòrsou, ya na Hulanda souiso, ku ta ofresé yudansa, pero tambe importante ta pa sa kon prevení tambe, hè. Dus bo por prevení dor di papia ku un persona, papia di un ku un persona será ku bo tin konfiansa kuné. Kuida bo mes, sòru pa bo drumi bon, kome bon, hasi movishon. Hopi bia movishon ta yuda balansá e stòfnan den bo kabes ku ta trese bo den un un salú mental mas sano. E ta yuda bo ta un poko mas fuerte. Dus ta kosnan ku bo por hasi pa yuda bo ku por ta bo no tin ku bai kai den e parti ku bo salú mental ta wòrdu afektá. I na mayornan tambe, ami mi mi gevoeligheid ta mucha i hoben, ya paga tinu riba bo yunan papia, komuniká ku bo yunan fe chikitu, fe na baby bin ariba. Krea un konfiansa ku bo yunan. duna nan amor, laga nan ta sigur di nan mes. Dus, esei ta mi ultimo mensahe. Ok. Angelique, masha danki. Tremendo programa. Hopi informacion nos a haña. Un placer. Mi ta, sí, mi ta spera ku nos siguidónan a mira e balor di boso stichting i los hasi propaganda, kuminsá konsientisá hende ku bosnan t'ei i pakiko bosan t'ei, ku bosan no t'ei gewoon pa loko, ku bosan t'ei eigenlijk ta pa un mihó bida, pa un bienestar, kalidat di bida mas haltu. Sí, sí, sí. Den nos komunidat kompleto. Korekto. Nos tin un Facebook, nos tin un Facebook page tambe, i nan por haña tur e numbernan Caminda por localisa nos. Anto via Messenger tambe, si bo tin kalke pregunta, por hasi esaki via nos Facebook Messenger. Korekto. No bai largu, paso e tema aki ta un tema ku nos ta bisa ta kon oneindig, semper ta un kos, semper bo por sigui papia riba dje. Mi ta gradisí bo mashá, mi tambe a siña basta awe. Anto nos ta spera tam bo kuminsá yora mas trankil tambe bo. A ver si, a ver si. No, un placer, un placer. Semper ta dushi pa trece e tema aki dilanti pa e ta mas cómodo tambe den nos comunidad pa papia over di e cosnan. Si Fiana. Pa cuerpo policial completo tambe mi ke informa bosnan ku bosnan tur tin mag yora. E polisnan na Kòrsou aki tambe ta hasi manera ku nan no tin mag yora. Yora numa, no tin mag yora. Mande pide ki special pa inter cuerpo policial. Pero, no yora bai. Ai, ai. Mas aprovechar. Sí, Aprovechar, aprovechar. Ai, ai. Boa tarde. Sí. Kushe Sí. nochi. Cuida, cuida, cuida. Danki, Angelique. Di nada, un placer. Danki na boso tambe pa e oportunidad. Sí. Di Di nada. nos parti tambe, tur kos bon i pasa un felis tardi. Chao, chao. Ok. Doei. Chao. Sí, Sí, ya nos no tin un programa Tira tremendo. eh. puño. El a tira un puño, el a tira un point. Sí, Ay, Marcelino. ay, no. Ser, ser. Sí, no, pero fe chiquillo, fe chiquillo, bota llora. Hey, mucho hambre, bota no llora. Você me coge estropa, ele también llora. Sí. Sí, Para quieto, sí. Bota, e kos ei, bota, ta kos den ku nan ta hasi, ku nos grandi nan tabata hasi ku nos, anto, ya, nos tabata mire, anto waki, entonces, pero ta kei si kome pa yora, ta mi kei bobo, mi no se posa quieto. Sí, no. Sí, no comprendí. Ay, ay, ay. Anke, bo sa kaba, ora e nena ya ta yora, ora ambu yora, ta pasobra tin doló. Ajá, Pero, entonces ahí na o. Sí, bon bo konfia masha, ni den kachó, eh, bon bo konfia masha, ni den kachó ku ta kokochá, ni muhé ku ta yora tur ora. Por, por tanta lágrima de, ¿cómo te bisa lágrima de crocodil? Bon bo konfia kachó ku ta kokochá, ni bo konfia muhé ku ta yora tur ora. Yora ta yora, Ai, ti ku ai. yora pa keda kla ku bosnan tambe. Sí. Bosnan korda like e page di Skuchami. Anto einan bosan ta haña tur soort informashon. I mi ta despedí di bosnan pa awe pa e siman aki i nos ta bisa te otro siman atrobe. Mesun ora, mesun emisora. Bon, bye. Chao, chao. Ay.